Mati tidak ada tanda-tanda kehidupan. Haha. GL Max rasa tiger. Sikring. Enggak. Tak kuat di dalam. Lama nggak dinaiki. Tuh sering masuk air hujan, tak taruh kasih itu. Aman. Ya, no. Opo airnya di opo. Nyala. Sama.
Guys, tuh bro. Hah? Lagu itu Waduh nih. Coba pakai Aki Shogun. Shogun. Ada ini kan? Baru Aki. Wah, iya bunyilah. Tidak tuh. Ya sudah, bunyi. Saya pasang. Ketemu jilah. Gara-gara aku. Coba mau di dulu. Dulu. Fake ya, Aki ya. Yang bikin anu Aki. pengisiannya kan saya belum tahu, Pak. Eh? Pengisiannya saya belum tahu ini. Oh. Enak apa enggak? Belum tahu. Udah, Pak. Ya karena lama tidak dinaiki. Bel bunyi bel. Efek dari tidak pernah dinaiki ya gitu. Mati. Mancing dengan Aki Shogun nyala. Nah, dikembalikan lagi dengan Aki asli. Biasa tuh. Lampu juga mati. Ya, lepas oleh kopling tidak nyetut. Nah, akhirnya tersetut.
YouTube. Tembak. Kapun. Hah? Putus. Mati. Putus. Hindi, 60 pertimbangan. Putus ya. Jelas. Karena tidak rapat itu. Jadi kalau tidak di gitu kan air masuk. Pakai manual lagi. Manual. Oke. Jadi kalau lama nggak dibunyikan mati, apa yang dicek pertama? Pengapian. Pengapian. Bisa dari klep ke ganjel bisa. Oh, klep ganjel, pengapian. Itu saja. Itu langsung cek pengapian. Oh, cek pengapian. Ya, kalau nggak ada cek dari bawah. Langsung. Oke. Siap. Bunyilah. Ini tinggal pengisian ya? Ya. Oke. Tinggal pengisian. Selanjutnya saya